tere tulemast siia heade mõtete linna äärealale ja langerajale, kus juba esimeses kurvis on hea mõte varuda kannatust. Millega on tegu? Tegu on klassikalise 2 Apexi petekaga, natukene nagu Solderi rada Belgias näiteks. Mida see tähendab? Kui sa lähened avakurvi, siis instinkt oleks võtta kurv siit, aga tegelikult sa tahad olla natukene siin, et minna kaarega ja tabada ära mitte esimene Apex, vaid teine Apex siit. Ja kui sa selle ära tabad, sa oled kohe enesekindlas meeleolus, sul on esimene keeruline kurv hästi tehtud, selle kurvi õigesti panemine on ideaalne ja sa saad minna ülejäänud ringile. Nii et jooksemegi. Väike lonks Energy L ja olemegi viimases kurvis. Ja kui oled ülejäänud raja ellu jäänud, kaasa arvatud kõvasti minust tagapool oleva aeglase S-i, jõuame see viimasesse kurvi ja nagu esimene on tegu natukene petekaga, sest minu taga olev esimene osa sellest S-šikaanist, sa tahaksid päris kiiresti võtta ja sa saad seda sisuliselt täisgaasiga võtta, aga siis sa paned ennast väga halba olukorda viimasesse kurvi sisenemisel, kus on vajalik kõvasti kiirust hoida, sest pikk sirge, pikk stardi-finiši sirge ja natuke selline kurv, et ma seisan umbes siin ja see ongi nagu kurv kurvi sees. Eks sa ei tohi seda vaadata mitte S-šikaani, vaid sellist kurvi, mis jookseb siia ja siit sa pead minema täpselt Apexi peale. Nii et vana tõde, hitime Apexeid ja ma arvan, et täna hititakse neid korralikult. You got me forget something. I should know if I take you away, would I see what I could do? If I take you away, would I win or would I lose? Do I want you to stay? Nii, kui avaetapil samal hetkel oli selline tunne, et mis nüüd saama hakkab, siis nüüd on juba kindel, et pulli hakkab saama. Meil on kohe tulemas Andre Kurg oma rallikrossi pilliga, juba tehakse korralikult trenni. Silver Elari on juba registreerimislaua juures enamus sõitjad ära registreerinud. Me oleme valmis ja hakkame panema. Jaa, just, et ega palju midagi lisada ei ole, et tulime siia, panime kiiresti bännerid üles, registreerimislaud üles. Elari ja Silver on juba väga head tööd teinud, et lihtsalt aplaus neile. Ja siin Eval on nagu väga ägedas kohas, saab sõita rallikrossi ja vaadata poole silmaga, kuidas kardid sõidavad, ja muud ei olegi. Ma arvan, et lange on juba meile näidanud, et tuleb äge päev, et ilm kindlasti ei peta ja loodame, et korraldas ka mitte. Aga mis seal ikka, panen päeva käima. Ja teist etappi järjest Eval Sim Racing Challenge ja seekord natuke segame kaarte, et simuvennad, kes enamasti sõidavad ringrada, ei oleks liiga ees teistest. Ja selleks koos meie tänase demosõiduga, milleks on Andre Kurg, 2 rallikrossi pilliga on meil ka Evalis rallikross. Tegu on Norras asuva rajaga, ma unustasin raja nime ära, aga igatahes see on üks äge rada.
ja Rallycrossi pilliga sõita, väga hea, et sai seda ise juba proovida enne ja mis ma võin öelda, et esiteks tuleb kasutada kässarit, mida ma ei teinud, aga on tegu väga spetsiifilise pilliga, sest täpselt nii ongi, nagu võib tunduda, ei ole see päris ringrada, ei ole see päris ralli, see on seal midagi vahepealset, ehk asfaldil oli tunduvalt lihtsam sõita. Ja praeguse seisuga on meil ka üks osalejaid lõpetamas oma ringi, viimane ring on veel minna ja siis saame talt ka uurida esimesi muljeid selle kohta. Ning praeguse seisuga, nagu me näeme aegasid, on minu ilma kässarita ülikehva aeg ja siis juba natukene kompetentsem inimese poolt sõidetud aeg. Näe, ja siin on meil praegu kõige kiirem aja, et meie siis varajane liider. Lähme korraks paari sõnaga ka. No tervitused. Tervist. Mis su nimi on? Roomet, kuidas see rallycross sulle tundus, et oled sa rohkem ise selline rallivend, ringrajavend, oled rallycrossi kusagil varem proovinud mängudes? Jaa, olen küll, aga ma ei rohkem meeldib tavaline ralli. Rohkem tavalise kardi peal. Ja kuidas praegu see emotsioon oli, et kas see on midagi, mida tahaksid nagu rohkem proovida? Ma ei tea isegi. Noh, aga kindlasti sa tead, et tahad täna kardiga head tulemust saada, et U14 arvestus, mis sihid on? No lihtsalt nautida ja... Kõlab suurepäraselt, te oled langevärvides ka ilusti, soovin sulle edu. Nii, ja meil on ka järjekordne aeg. Marko Hint, aeg tehtud. Kuidas rallycrossi, oled sa varem kokku puutunud selle alaga, tead sa sellest alast, kuidas esimene mulje on? Absoluutselt ei tea eriti midagi, et väga pisteliselt ainult vaadanud võib-olla natukene, et ei ole kõige suurem huvi selle vastu olnud. Kas sa kässarit kasutasid? No paar korda, väga ei kasutanud, et ilma läks paremini. No siis sa oled minust vähemalt tublim selles vallas. Ja kas see on midagi, mida nagu tahaksid rohkem kurssi ajada selle kogemuse põhjal, et oli see nagu midagi sellist intrigeerivat või pigem oled ringrajavend? Pigem olen ringrajavend, et... Noh, edu sulle ringrajal siis igatahes. Aitäh. Nii, ja kui me enne rääkisime ühe sellise rohkem amatööriklassi kuuluva sõitjaga, siis nüüd räägime profiga ka, et kuulsa Silver Jõhverti palgaline Hugo Rüütli. Meeldiv kohtuda. Hugo, kui palju sa rallycrossiga muidu tegeled? Mitte väga palju ausalt öeldes. Eriti seda mitte Tort 2, aga iRacingus tegin hooaega kaasa. Kummal on lihtsam rallycrossiga nagu hakata, et kas see, kes on rohkem sellise ralli suunitlusega või ringraja suunitlusega, et kummal nagu see sisseelamine lihtsam on sinu meelest? Ma olen pigem ralli suunitlusega, et see kruus on kruus ikkagi, et... Ja mis selle auto puhul mingid sellised trikid on, et loomulikult kässarit kasutada, on veel midagi, et kas enne kurvi minnes ma eeldan, peaks juba keerama hakkama? No ma näiteks vahetasin käiku vara, et seda refi siis keerlemist natuke peatada. No ma vaatan, et Silveri ajast on siin natukene maas, aga kas kardirajal üritad ära teha? No üritada ikka võib, jah. Soovin sulle edu.
mis seal ikka, hakkame pihta ja noh, tegelikult ammu oleme pihta hakanud, päev hakkab juba vaikselt lõppema ja tegelikult me ei ole näidanud oma suurt osa tiimist, kes teeb väga suurt tööd. See on siis registreerimislaud ja ka osa korraldustiimist, kes majandab osalustasudega ja majandab aegadega, kohtadega ja võib-olla ka muude probleemidega. Nagu näha siin ka võistluste juht, FIA nime täpselt ei oska öelda. Aga ühesõnaga, Kutid, kuidas teil päev sujunud on, et praegu A-finaal hakkab kohe peale minema, et rääkige mõne sõnaga, kuidas tunnete ennast? Tunnen hea, sest enamik minu seda fantastilist ajapidamist ja kõik sükest järjestust jookseb nüüd automaatselt ja selles mõttes on stressivabam tunduvalt olla, aga ikkagi pinge on õhus. Super kuulda, lähme Elari juurde. Ja ei tipp-topp, et siin kohalikud ka aitavad siin nõu ja jõuga, et asi jookseb päris ilusti. Läheb hästi. Selge pilt, vaatame, mis A-finaal toob. Praegu on igatahes meile võistlust on korralikult, et ma ütleks tunduvalt rohkem juba, isegi on meile hiidid ja siiamaani finaalid andnud kui Aravetel, nii et isegi A-finaali poisid on kõik väga sellised, nad ei jõua, sügelevad karti ühesõnaga ja ma arvan, et siit A-finaal võib anda veel päris korraliku lõpu meile siia päeva, nii et päevan peale. It goes in and out, rhythm from the speaker, play it out real loud, yeah. We go round and round, coming to the venue for the UK sound, yeah. Can the sun please shine, why? Cause it is our time now. This is my freedom, we unite as one. It goes in and out, rhythm from the speaker, play it out real loud, yeah. We go round and round, to the venue for the UK sound, yeah. Can the sun please shine, why? Cause it is our time now. This is my freedom, we unite as one. It goes in and out, it should play it out, we all are. When I go into the ring, I'm gonna start to find out. One queuing up because they know what's going on. When I bubble like the MS-95, I won't let the system get up in this life of mine. The sun don't let the people go high. It goes in and out, rhythm from the speaker, play it out real loud, yeah. We go round and round, coming to the venue for the UK sound, yeah. Can the sun please shine, why? Cause it is our time now. This is my freedom, we unite as one. It goes in and out. What da thing, even at the night where the fingers go back. Welcome to the United Kingdom, my friend, where the man is looking, we begin the shadow looking. Hey, what da thing, deep in at the night where the fingers go back. My family, we are keep this set trend, and we're gonna do this again and again, yeah. It goes in and out, rhythm from the speaker, play it out real loud, yeah. We go round and round, coming to the venue for the UK sound, yeah. Can the sun please shine, why? Cause it is our time now. This is my freedom, we unite as one. It goes in and out.
Kuule, mis sul juhtus? Sul nii pikk edu, ma saaks järjest järgi Nii, ja Lange Grand Prix ongi lõppenud. Corner 1 on saanud järjekordse uue võitja. Cameron. Palju õnne mees, pagana kena sõit. Kuidas oli, tundus, et üsna selline straightforward, et said ilusti minema ja kas sinu perspektiivist stardis esimestel ringidel oli mingit pingelist olukorda ka? No pigem ei olnud mingit pingelist olukorda, et kohe sain ilusti minema ja ei pidanud muretsema, kes taga on. Vaatasin küll taha kogu aeg, aga keegi õnneks järgi ei jõudnud täitsa niimoodi, et pinget tekitab. Kui ma ei eksi, siis sa oled, võiks öelda, veits selline lange ekspert ka, et rajarekordis kuulub sulle? Jah, kuulub. Ma olen mitu aastat siin käinud sõitmas ja ma käin suht iga nädal siin sõitmas. Et mulle väga meeldib kardiga sõita. Tuleb väga hästi välja. Kui palju sa üldse oled, tegeled sa võistluskardiga ka või hobikardiga? Ma sõidan võistluskarti ka. See aasta hakkan uut klassi sõitma. Aga hobikardiga, kui on talv, siis saan sõita siin ka, et kardiga sõidan alati, kui igav on ju. Siin täna kindlasti igav ei olnud, võib-olla sinu perspektiivist finaal natukene oli. Kas on ka plaane ülejäänud corner-etappidele sattuda? No kui aega on, siis võib-olla. Ma pole kindel. Mul on võistluskardi võistlused ka, aga kui võimalus on, siis kindlasti tuleks ja väga meeldis. Igatahes väga meeldis meile su kulgemist vaadata ja suur aitäh! Nii, Oskar! Ütleme niimoodi, et eelmine kord U14 poodium, aga täna üldpoodium. Kuidas see sinu perspektiivist oli? Eelmine etapp jäin hiitides kellegi taha kinni ja siis sattusin B-finaali. Aga nüüd läks hästi. Sain hiitides hea positsiooni ja läks ilusti. Kuidas kart oli, et mis numbriga sa sõitsid? Mis sõidus? Siis nüüd finaalis? Finaalis 16, see oli siuke nii ja naas kart, väga keerata ei tahtnud, aga muidu oli hea. No tundus, et see rada oli kuivenev, et kuidas see tunne oli, et kas see oli tunne nagu sõidaks ikkagi kuival rajal või oli seda niiskus ka, et libises ka? No algus oli niiske, et libises ja lõpus läks ikka väga märjaks, siis ikka libises igal pool. Ja kuidas nüüd tunne on, et punkte on tulnud juba päris normaalselt, et plaan ülejäänud corneri hooaeg ilusti kaasa teha? Ikka. No me jääme seda ootama. Aitäh! Nii. Ja Germo, väga meeldiv. Järjekordne uus külaline meie etappide poodiumil. Kuidas sõit sinu perspektiivist oli, et selline kuivaval rajal liikumine oli pingelisi olukordasid ka või üsna kindlalt? Ei, põhieesmärk oli alguses stardis kohe minema saada ja kohe sisse saada, et mööda saada ja et loota, et keegi välja ei lükka. Ja siis lihtsalt stabiilselt sõita ja mitte üle pushida.
korraks sai teiseks ka, aga siis sõideti jälle mööda ja siis hakati eest ära sõitma, siis ma mõtlesin, et no ma parem sõidan nii-öelda tasa ja targu. Kas rada mingil hetkel ka läks nagu piisavalt libedaks, et olid näiteks mingid kohad, kus pidid mõtlema, et nii, et okei, mul on poodium silmapiiril, et siin pole mõtet üle kukkida? Ega jaa, viimased 4 ringi hakkas natukene rohkem sadama, paar korda läks pikaks, siis võtsin ikka natukene rohkem hoogu maha, et kuskil välja ei panna. Ja kuidas on? Täna tulid väga kenad punktid, et kas on plaan ülejäänud Corneri hooaeg kaasa teha? No eks seda vaatab, et kui aega, siis kindlasti sooviks. Et jaa, eks vaatab. No vaatame ja kindlasti oleks tore sind jälle vaadata, sest see oli väga ilus esitus. Aitäh! Ja pikk põnev võistluspäev on lõppenud ja nüüd oleme siin Kutiga, kes ilmselt võrreldes meie eelmiste etappidega on teinud kõige suurema vahe. Meie esimest korda peakohtunik. Carlos, sa oled siin rajal olnud kohtunik varem ka, et kuidas sul kohtuniku kogemus on, et ei ole vist esimene radeo sulle? No esimene kindlasti ei ole ja kindlasti mitte ka viimane, et võrreldes esimese korraga, siis ütleme nii, et mis närv nagu esimese korraga sees oli, et nüüd on nagu palju rahulikum tegelikult, inimesed on nagu palju mõistvamad, kui nagu kõrvalt nagu see kohtunikutöö tundub, et võib-olla mõned mõtlevad, et see on hästi nagu selline, võtad hästi palju vastutust endale, inimesed hästi palju vaidlevad, tegelikult kui seletad põhjalikult ära, mis toimub, kus kohast trahvi said, kõik asjad, et inimesed tegelikult saavad hästi ruttu aru ja viidikene tõmbavad tagasi ja on vastutulelikumad. Ma panin seda ka tähele, mis oli meeletu erinevus me eelmiste etappidega, et oli selline, inimesed tahavad lihtsalt, et need ära kuulataks ja siis lähme eluga edasi, ükskõik mis see otsus on, et eelmiste etappid oli selline natuke segasuma suvil ja seekord otseselt ja konkreetselt, et mida üldse et ütlesid siin, et olid natuke pettunud, et ei saanud karjuda piisavalt, et mida nagu kohtunikul läheb oma arsenalis vaja, et millise sellise mindsetiga sa pead peale tulema nagu? Tegelikult väga palju ei lähegi. Sul peab olema külm närv, sa pead olema arvestanud sellega, et inimesed tulevad ja vaidlevad sinuga, sest et sõitjatel on alati midagi öelda enda kaitseks. Isegi kui väike kõks on, hobikardis on nagu hästi palju seda eriti, et seda nagu külg-küle vastu nagu seda käimist on hästi palju, kõik tahavad nagu seda enda kasuks ära kasutada, et sul peabki olema nagu see reaalsustaju ka, et hobikardis on nagu palju erinev nagu see maastik, palju rohkem on lubatud kui näiteks võistluskardis, et kõik selline väga paljud inimesed tulevadki nagu tahavad sellest nagu hästi väiksest asjast nagu viimast võtta, et endale nagu eelist saada, teistele trahvi meelitada, et kõike sellist. Kas sinu hinnangul pigem sellise hobikardi võistluse kohta oli selline Harju keskmine, närvilisem, rahulikum? Täiesti rahulik, selles mõttes, et eelnevate võistlustega, mis siin olnud on, et siin sai ainult üks karistus antud. Oli ka pretensioone, 2 tükki, üleüldse tegelikult hästi rahulik, sõitjad said hästi hakkama, said omavahel kõik probleemid räägitud, et midagi nagu sellist õhku ei jäänud, et kui midagi oli, kuulasin ära, pähensin ära enda perspektiivi, nemad võtsid enda perspektiivi ja lõpuks jõudsime konsensusele. See oli tore ja ma arvan, et me jõudsime Corneri tiimiga ka konsensusele, et sa olid üks meeletult väärtuslik addition meie võistlustele ja kindlasti loodame sind ka tulevikus meie etappidel näha. Suur aitäh sulle, Carlos! Sai kõike. Praegu on raske uskuda, et siin oli natuke aega tagasi vihm ja lange on nüüd teist korda järjest üllatanud ja jälle selline täitsa tühi, aga mõnus tunne, et meil oli esimest korda peakohtunik, tegi super tööd. Meil oli põnevat võidusõit ja kindlasti üks selline etapp, et vaatad seda võidusõitu, mis siin on ja siis lihtsalt unustadki kogu selle konteksti ja kõik ära ja saabki ainult aduda, et hea võidusõit on hea võidusõit ja täna oli seda palju. Meil on väga põnev hooaeg ees ilmselgelt, kuna see punktiarvestus kisub nüüd eriti põnevaks, kui meil on veel selliseid Cameroni-suguseid one-off kutte ka ja ma ei tea, mul pole rohkem midagi öelda. Ei, väga äge oli, et mulle meeldis see, et vihma tuli. See keeras asjad nagu üpris põnevaks, et tegelikult kutkis kuivaga oli hästi kiire ja nii kui natuke tibutama hakkas, siis tegi juba spinne,
et see nagu näitas, et see kuivatehnika ei tööta nagu vihmaga ja sihuke hästi nagu lõbusalt läks ja see, kuidas rahvas täna, ma jään nüüd hiidi võlgu, mis hiid see oli, aga see, kuidas üks noor kutt Oskar võttis viimase ringi, ütleme enne 3 viimast kurvi enne finišilippu, võttis Kristjan Salvetil esimese koha ära ja sõitis siis esimesel kohal enda grupis finišilippu, nii et rahvas niimoodi elas kaasa, et lausa külmavärinad tulid tegelikult peale. Meie etappidel sellist. Et naljalt ei mäleta isegi eelmisest aastast midagi, et eks jah, ikka neid põnevusi oli, aga ma arvan, et mega, sest nagu lange korraldus tegi ka meie töö täna kindlasti tunduvalt lihtsamaks, sest neil on see digisüsteem siin nagu nii hea, et info liikumine on hästi kiire ja saime isegi oma arvutisse nende infosüsteemi, et ei olnud mingit jama, et ütlesid ühele inimesele info, siis see jõudis igale poole süsteemi, kuhu vaja ja ei näinud mingit probleemi, ja ega siin eriti vist rääkida polegi, et lihtsalt nii kuum, et ilm oli nii kuum, et ülitored inimesed selle ürituse üldse vastu pidasid, et tegelikult siin oli näha, et nad ei jaksanud ja see, kuidas vanemad ootasid oma nooremaid ja kus nad ikka lähevad, peavad ju lõpuni sõitma ja ikka ootasid ära selle palavusega. Ja samuti stiilipunktid kindlasti Risto Kapetile, kes tuli rahvatantsuriietega või midagi sellist. Ma ei teagi, mis riided ta täpselt seljas olid, aga oli valmis igal juhul minema oma enda igapäevast asja tegema ja oma hobi nautima ja ühte hobi siin, ühte hobi seal ja nii ta läks, aga ma arvan, et kõik, minul pole rohkem midagi öelda. Seekord ma ei jäta sind ilma rutska andmata. Nii et näeme juba järgmisel etapil. Laitses, jah. Laitses, näeme. 16.06.